Urusan niki. Ayo. Wéh, cai dulu. Pang tawang ci jadi jeneng, né cicing mati. Né mara melajah pasti. Mara melajah terlambat. Terlambat. Sekali nama cari bisa mara. Jadi kéné jadi punya puput pangalan. Nah. Saksana. Hah? Cicing atau celuluk? Cicing dari Batis né alih tuh, batis né. Ah, kita, Bang. Batis né cicing. Oh, cicing. Bulungan, beli, bulungan, rebut, Bang. Bulungan. Jangan pojok-pojok. Artiné mabakatan jangkut bojog ini. Oh, alihan tali kan ini. Dia tegel di bidang kita. Iko kayak dulu, iko kayak tegel. Ah, mangda gelisan tuh. Mantan tinggi di jangkut. Dia guliang lagi. Guliang. Nah, iya, guliang, guliang, baik, baik. Hei, orang sisi ada banyak lagi, Cok. Aku ini kepingan nikah. Bagian titiang urusan bojog itu. Hei, boleh, boleh. Puput. Gampang titiang urusan bojog. Wah, ini tidak halus. Siluman jaran kuyang jani. Saja udah bijak mau kena lulup jaran. Jaran. Dadi jaran jani. Wah, gitu. Nyai, Nyai Larung. Yén ula saja sakti mai énténgang kesaktiané dini. Eh, kita mantri, mantri, kita. Eh, mantri. Yé, ki penantian tu dia, wan nanti kita kurang. Ah, mau banding. Mau banding, kenapa tu dia, kurang ada. Mau banding, mau banding. Yé, ki penawar tu. Penantian dia Larung. Bimrayo mangkutin wisésan tu. Eh, si Patih. Ni bu, penantian dia Larung. Jadi lakar mecahan si Patih. Eh, ini lo ni ci adi kemu ci. Ini lo ni ci. Adi kemu lo. Bas. Koalisi mangkin tu. Oh. Koalisi. Oh, ngalih aman ci tu. Ngalih aman. Ayo ci. Bang, bang, bang. Eh, ya tunggu sama kata bang. Waduh, cedok aku saya. Nah, ya saja sakti lah, jani, Bu. Kasih kena, kasih kena, ku ingat. Ya, siap, siap, ini. Halo, lawan, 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 cepetan, lu. Halo, lawan. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon, alon-alon. Tadi jaran aku awak itu. Jaran sampun borok, ratu tu sampun mesesek. Halo, cik itu. Halo, cik itu. Aku jadi bir penantian ini. Adi jak petang gelagat kéné guminé, Bli. Wah, ada angin gelitus, Bli. Ayo, Bli. Ayo, Bli. Gelitus, aku, Bli. Aku juga randon, betul, jadi, Mau dadi kedis beleti tu. Mau dadi kedis beleti. Ayo tu. Alon-alon tu, alon-alon. Eh, Nyai Ratu. Wéh, dadi kedis beleti, Nyai. Yén mula saja Nyai sakti, né bojani ada Gusti Wakil. Cetokaken kawi saya tu, diantar bakti tengen sira mati natan. Jani, jani, énténgang kesaktian ini, énténg pekat, kanan kiri, liman, ini Gusti Patih, sing jokar mundur. Mantri, mantri, mantri. Ya, sudah saja, Nyai sakti, né lawan jani, Ratu. Yén sing mati, jadi. Né, bejani, bejani paksi raja. Ya. Nah, yang kita, yang kita, lawanan. Alon-alon, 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 alon-alon. Eh, mara monto buka. Tahanan, tahanan, jani terus tahan sini, tahanan. Pacangan, Ratu, pacangan. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu. Waduh, caraku. Mangkin toya pasiraman. Toya pasiraman. Sambil tembok, udah, jajan tembok, udah kan, jajan. Titiang matur ring Ratu Dewi sami. Nglungsur uratian. Mapinaweg titiang ring Ratu Dewi sami. Ke Sari ke bisa. Titiang puniki pinirikin nglungsur agung rena sinampura. Malih abos-bos. Minawita langkungan antuk titiang nguningayang atur pamekas ring para sang pinaka pinodya sareng sami rikanyekan titiang ngawéntenang ilén-ilén panyalonaran. Nglungsur agung rena sinampura titiang pinirihin, anggén titiang piranti mapariteges rikanyekan kadi mangkin titiang ngawéntenang sesolahan rikalaning napak kawéntenan Ida Betari Sakti Mas Ayu Alit palawatan Ida Betari Sakti Tirta Barong. Inggihan punika napi kemawinan pisarat kadi mangkin pamekas kraman titiang, wargan titiang, Ritatkalaning ngwangun kawéntenan yadnya kadi asapuniki, kaping pertama, inggihan punika uningayang titiang akidik mangda Iratu Ida Dané sareng sami pawikana risa parinikan titiang ngwangun yadnya iriki ring dadi Dalem Pasek Gendisa utawi Dalem. Inggih. Acara-acara sané sampun sida kamargiang titiang pinih riin wantah mecikang pralinggan Ida sesuunan sugra kadi titiang. Kantun nyejer Ida kadi mangkin wantah palawatan Ida Betara Sakti. Risampun sapunika ngalantur raris ngawéntenang pamedek patirta yatra. Ri kanjekan punika nglungsur kerta wara nugraha majeng ring Ida Betara Sakti sané malinggih iriki pamekas ri sajeroning kawéntenan Ida Betara Sakti Pralinggan-Pralinggan kaping pertama nunas wara nugraha irika ring Pura Tirta Barong. Kaping kalih mamargi raris ngawéntenang patirta yatran iriki ring sugra titiang napak puja irika ring Dalem Suwati. Kaping tiga raris ngunya irika ring linggih Ida Sang Hyang Catur Muka, ketah kalotah kabaos Sang Hyang Catur Muka utawi ring Catus Pada. Pamargine kadi sampun siki paletan, sané kaping paletan selanturnyane wantah matirta yatra irika ring Pura Watu. Risampune puput pamargi upacara irika ring Batu Betok, raris ngawéntenang patirtane Ida Betara iriki. Punika mawinan pisarat titiang ngiring baos iyata ngiring sapamuus Ida Betara mangda sida napak pertiwi ring kanjekan kadi mangkin. Punika mawinan pinaka pajangkep ilen-ilen ri sajeroning panapakan Ida Betara Lingsir patut kawéntenang puniki minakadi runtutan walén watang-watangan kadi asapuniki. Mangda daging tatu uningayang titiang akidik, sakéwanten ampura. Napiké mawinan ri sajeroning panapakan Ida Sang Maparagian Uma Durga mangda sida kawéntenang watang-watangan kadi asapunika. Pinih riin ri saputran Ida Sang Hyang Siwa turun iriki raris ring jagate Ida matemahan lugra. Sapunika taler linggih Ida Betari Uma, tedun Ida napak pertiwi maparagian Durga kadi asapunika. Mawinan napi puniki suksman kawéntenan watang-watangan kadi mangkin, wantah punika pinaka panyupat pangucah linggih Ida Betari Durga mangda sida kawéntenan kadi asapunika. Ri sajeroning raris kawéntenan upacara kadi asapuniki. Ping banget panglungsur titiang, boya ja wantah macecentok ring kawéntenan daging adnyana, ring kawéntenan daging kawikanan, ri kanjekan titiang kawéntenan watang-watangan kadi asapunika. Utamane pisan, mangda sida kadi titiang nyupat linggih Ida Sang Maparagian Déwa Utami, kadi linggih Ida Hyang Betari. Punika mawinan mangda sida ngamanggihin labda karya sida sidaning don rahayu kawéntenan jagate, rahayu kawéntenan panjak-panjake sane wénten iriki ring sajebaging jagat pertiwi, utamane iriki ring jagat Bali. Asapunika akidik katurayang titiang, sakéwanten titiang nglungsur ageng rena sinampura majeng ring Ratu Sang Maparagian Sujana Luwih, Maparagian Waked Wicaksana ri sajeroning kawéntenan daging sastra. Sakéwanten meled manah titiang. Puniki wénten watang-watangan kadi mangkin. Titiang mapaica galah pamekas ring Ratu Ida Dane sareng sami sane sampun mangawikanin ri sajeroning Haji Pangiwa. Sakémaon ampura titiang boya ngawéntenang pinatang kados. Cutet jani manah titiang tulus subakti ngayah ring linggih Ida Sesuunan kantun nyejer ri kalaning mangkin mangda sida mamargi antar tur maning labda karya. Nah mawinan I Ratu Ida Dané sareng sami sang sapasira ugi pawikan maweruha ri sajeroning aji pangawu niki. Pinaka watang-watangan puniki misadia jaga pacang ngiringang diada nagingin ri sakawéntenan daging pangarsan sang sané sampun nglimbakang ri sajeroning aji pangiwa. Rarisang titiang mapaica galah ring I Ratu Ida Dané sareng sami mangda nénten salit ri sajeroning arsa. Salit ri sajeroning pikayun mangkin sampun kasayagayang minakadi watang-watangan titiang mapaica galah raris ring I Ratu Ida Dané sareng sami. Sang sapasira ugi arsa. Ada klip-klipnya, wih. Izin, Ki. Nyidang bangun aji bungahang ajian sesirep. Ayang ragané tongos, ayang ragané tongos. Yang bani mai anaké Déwa. Eh, walu nateng dirah, Déwa. Apa nyayat ing kita sora maguna dateng mriki? Natan nanolen. Ayo manten jiwa pramana. Ané jani Gusti Patih teka mai lakar ngamatiang i bu ragan, buku ragané. Wapan teturut-turut kita ngawéra, ngawe bala canang jagat Airlangga. Mas, mapan sing suud-suud buka Déwa ngaénang wong di jagat ini raja. Yén kita tumpang kita. Wah, enak pada kita makan apa saya. Nah, yén mula saja-saja sakti, jani jalan cetokan kesaktiané. Nah, yén cukup lah, jani. Lang, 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 lang. Berangkat, kowe ngandika berangkat. Enak. Oh, pareng, oh, pareng, tidak dilawan saya. Pakulun paduka yang. Ampura kasuruh anak kasraku pakulun idang-idang. Mapan sira. Kapriyanmu patih kasraku. Anunggu datanku. Matan sira, matan sira. Ayo, sira. Pangadakaken perang tanding lawan sira Prabu Erlangga. Apa ini? Pada-pada polih panugrahan sira yang. Mana muang pawarah sira yang. Lan menang Déwa. Mati-mati wong tanpa dosa. Déwa. Yén ada wong manusa maring mati-mati. Tan bakti ring Déwa. Tan bakti ring. Ana lamun kang pecah. Enak, enak, kok enak. Mantap, mantap, mantap. Mantap, mantap, mantap. Wah Kulon! Wah Kulon Hyang Catur Buana. Ayo lali sanak ring ulun. Apan ulun astiti bakti ring Paduka Betara. Eh! Wahananing buta, ala, pisaca. Wong manusa sakti. Arwani ring aku apan aku pawakan Hyang Rohini. Ana juga manusa ubit. Enak. Pagpaga, pagpaga sira Walunata. Wus paminta panugrahan pun sira, Hyang Hyang Durga, Suyakti Nuranatan. Mati, mati wong tanpa dosa.